네, 여러분들 빌립보서 2장 같이 펴주시기 바랍니다. Откройте, пожалуйста, Филиппийцам 2 главу. 네, 여러분들 지난 주일날 빌립보서 1장에 대해서 같이 살펴보았죠. В прошлый раз, на прошлой неделе мы с вами проходили Филиппийцам 1 глава. 빌립보서에 대한 이야기를 먼저 잠깐 하고 오늘 빌립보서 2장을 이야기하도록 하겠습니다. Сначала мы чуть-чуть расскажем о той главе. 빌립보는 사도 바울이 빌립보에 있는 교회의 성도들에게, 교회들에게 편지를 보낸 내용입니다. К филиппийцам это послание от Павла к тем, кто жил, вот к тем людям, которые были филиппийцами. 빌립보서 전체 내용을 보면은 지금 빌립보 교회 안에 서로 싸움이 있었던 것 같아요. Если мы посмотрим в целом на послание к филиппийцам, кажется, что, наверное, у филиппийцев было внутри церкви какой-то немножко разлад был. 그래서 사도 바울은 교회 안에서 서로 싸움이 있어서는 안 됩니다. 이것을 편지에서 기록하고 있습니다. И поэтому Павел написал письмо, и значение этого письма в том, что не надо ссориться внутри церкви. 서로 싸우지 말고 도리어 서로 사랑하고 서로 겸손하게 섬겨야 된다는 이야기를 То есть 하고 있습니다. не надо ссориться, надо любить друг друга, надо служить друг другу, быть скромными. 정말로 예수님을 믿는 사람이라면 서로 사랑하고 서로 섬기는 것이 당연합니다. 이런 이야기들이 빌립보서에 가득 있습니다. И все время говорится о том, что если вы действительно верующие люди, вы просто будете любить друг друга и служить друг другу. 빌립보서 1장 한번 잠깐 보실까요? 9절, 10절을 11절까지 한번 읽어보겠습니다. Давайте посмотрим еще пока 1 главу с 9 по 11 стих. Откроем 1 главу. 여기에 보면 사도 바울이 빌립보 교회 성도들을 위해서 내가 이렇게 기도합니다라고 그 기도 내용을 적어놓은 것입니다. И здесь говорится о том, что Павел молится вот именно так-то за вас. Именно значение этой молитвы говорится. 네, 제가 먼저 읽어볼게요. 여러분을 위해 기도합니다. 여러분의 사랑이 나날이 커지고 그 사랑으로 더 풍성한 지식과 통찰력을 갖게 되기를 기도합니다. 선함과 악함을 분별하여 선한 것을 선택할 줄 알게 되어서 그리스도께서 오시는 날에 깨끗하고 흠없는 모습으로 서게 되기를 기도합니다. 또한 예수 그리스도께서 인정하시는 의의 열매로 하나님께 영광과 찬송을 올려드릴 수 있기를 기도합니다. 러시아어로요. Давайте прочитаем на русском 9 по 11 стих. «И молюсь о том, чтобы любовь ваша еще более и более возрастала в познании и всяком чувстве, чтобы, познавая лучшее, вы были чисты и непреткновенны в день Христов, исполнены плодов праведности Иисусом Христом, славу и хвалу Божью». 네, 사도 바울의 기도 내용은 빌립보 교회 성도들이 무엇이 선한 것이고 무엇이 악한 것인지를 잘 분별할 수 있기를 원했습니다. Он желал в молитве своей, чтобы люди познавали, что есть хорошо, что есть плохо. 그리고 하나님께서 원하시는 의의 열매를 맺는 삶이 되기를 기도하고 И 있습니다. чтобы были исполнены плодов праведности. 네, 그리고 1장 뒷부분에서는 사도 바울이 특별히 밖에 빌립보 교회 예수님을 믿는 사람들을 핍박하는 사람들이 있는데 그런 사람들을 두려워하지 마십시오 이렇게 말합니다. И до этого говорилось о том, что вот те люди, которые не ходят в церковь, но при этом они как-то вот обличают тех, кто ходит в церковь, на это внимание не обращать. 그리고 서로 협력하는 가운데 한 마음이 되어서 믿지 않는 사람들을 대항해서 우리가 하나가 되어야 됩니다. 이것을 강조합니다. И против вот этих вот нехороших слов, да, и осуждений вы должны объединиться вместе, верующие люди, и быть одним целым. 네, 그리고 오늘 2장으로 다시 들어옵니다. А теперь давайте посмотрим 2 главу. 2장에 보면 사도 바울이 다시 한번 하나 되는 것이 얼마나 중요한지를 말하고 있습니다. И во 2 главе Павел еще раз подчеркивает, говорит, как это важно, чтобы вы объединили свои силы. 제가 2절을 읽어보겠습니다. 2장 2절. Давайте 2 глава, 1 стих прочитаем. 그렇다면 서로 한 마음으로 사랑을 나누고 한 뜻으로 하나가 되십시오. 2절. Идет. 2 стих, давайте прочитаем. Дополните мою радость. Имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны. 지금 사도 바울은 1장에서 했었던 말을 2장에서도 똑같이 반복하고 있습니다. То есть то, что вот Павел говорил в 1 главе, будьте едины, то же самое он еще раз подчеркивает во 2 главе, чтобы вы были едины. 한 마음 혹은 한 생각을 가지라고 이야기합니다. Он говорит, чтобы вы были одной душой и одной мыслью. 그리고 또 하나의 사랑을 가지라고 명령하고 있습니다. И говорит, чтобы вы имели одну и ту же любовь. 그리고 뜻이 하나가 되라고 말합니다. То есть имеется в виду, чтобы вы во всем были объединены. 그리고 마지막으로 다시 한번 한 가지를 생각하십시오 이렇게 말합니다. И говорит, об одном только думайте.
думайте. 특별히 여기서 생각하라는 단어를 사용하고 있습니다. То есть вот здесь применяется слово думайте. 한 마음을 갖는다는 것, 뜻이 맞는다는 것은 같은 생각을 하는 것입니다. То есть что значит думайте одинаково? То есть имейте одинаковую душу, объедините свою душу и мысли, чтобы у вас были одинаковые. 같은 생각을 갖는다, 똑같은 생각을 갖는다. 여러분들은 어떤 생각을 갖는 게 중요하다고 생각하십니까? Вот когда говорится имейте одни и те же мысли, вот как вы думаете, какие мысли нужно иметь одинаковые? 우리가 사랑하기 위해서, 우리가 싸우지 않기 위해서 한 가지 생각을 가지십시오 이렇게 말하고 있어요. То есть имеется в виду, любите друг друга. Вот у каждого, чтобы такая мысль была, любите друг друга и не ссорьтесь. 그렇다면 이 한 가지 생각은 어떤 생각을 가지면 좋을까요? И как вы думаете, какая эта мысль должна быть? 자, 저 사람이 갑자기 미워지고 막 화가 나기 시작합니다. Допустим, я вот того человека вот не люблю, и вот почему-то мне иногда злюсь я на него. 같은 교회에 있으면서도 어떤 사람은 마음에 안 들고 어떤 사람은 더 좋고 이런 마음이 И вот 듭니다. я хожу в церковь, и кто-то из моей церкви, вот кто-то мне нравится, а кто-то почему-то не нравится. 근데 사도 바울은 그러면 안 됩니다. 우리 모두가 하나가 되어야 됩니다. 이렇게 И 말합니다. Павел вот подчеркивает еще раз, так нельзя делать, так нельзя думать. Все вы должны быть одним целым. 그러면서 강조하는 것은 한 가지 생각을 가지십시오. И еще раз он подчеркивает, что у вас была одна и та же мысль, любовь. 다른 말로 하면 똑같은 생각을 하십시오. И то есть он говорит, мыслите одинаково, точно одинаково. 무슨 생각을 하면 좋을까요? Еще раз, какую мысль надо иметь? Одну и ту же. 무슨 생각을 하면 싸우지 않고 미워하지 않을 수 있을까요? Какую надо мысль держать в голове, чтобы вы никогда не ссорились, только любили друг друга? 예수님을 닮아가자라 하나님을 기쁘시게 해드리고. 예, 두 가지. 네, 지금 사도 바울은 서로 싸우지 말고 사랑하고 하나가 되십시오라고 말하면서 2절에서 계속 강조하는 것은 생각하십시오. 생각하십시오. Вот еще раз подчеркивает, значит, Павел говорит, никогда не ссорьтесь, все время любите друг друга и все время думайте об одном и том же. 한번 5절을 보십시오. 거기 답이 나와 있습니다. 5 посмотрите стих, и там есть ответ. 답이 보입니까? 5절에? 뭘 생각하래요? О чем надо думать? 쉬운 성경으로는 예수님처럼 생각하고 행동합시다 이렇게 나와 있네요. 예수님처럼 생각하고 여기는 행동합시다. 감동. 예? 우리는 감동. 느낌 똑같은 감동. 예, 예, 느낌. 근데 여기서 나오는 제가 말하는 성경 원래 그 단어는 생각하십시오 이 단어입니다. Вот в 5 стихе написано, ибо в вас должны быть те же чувствования, как и во Христе. 정확하게 말하면 예수님 안에 있는 것을 여러분도 생각하십시오. То есть 이렇게 вы 말합니다. всегда должны думать о том, что вы сейчас находитесь внутри Иисуса Христа. 지금 사도 바울이 아주 중요한 이야기를 합니다. 여러분들 절대 교회는 서로 싸우는 것이 아닙니다. 교회는 사랑해야 되는 것입니다. Вот еще раз подчеркивает Павел, вы никогда не должны внутри церкви ссориться. Вы всегда 근데 должны любить 어떻게 друг друга. 사랑할 수 있는지를 가르쳐주고 있습니다. И он тут учит, как же можно это сделать. 저기 미운 사람이 있는데 내가 사랑할 수가 없습니다라고 생각할 때 5절을 다시 보십시오. 예수님 안에 있는 것을 여러분도 똑같이 생각하십시오. Когда вам хочется ответить так, как я же могу возлюбить этого человека, но он нехороший, вы должны прочитать 5 стих. 여러분들이 Написано, «В вас 여기서- должны быть те же чувствования, как и во Христе Иисусе». 여러분들이 여기서 답을 찾으셔야 됩니다. Вот в этом стихе вы должны всегда находить ответ. Когда 사도 вы видите кого-то 바울은 простить. 답을 말해줬는데 저는 도대체 예수님 안에 있는 걸 생각해도 도대체 사랑할 마음이 안 생깁니다. 이렇게 생각하면 아주 심각한 문제가 있는 거예요. Если вам Павел прямо точно указал, да, куда надо смотреть, да, чтобы полюбить друг друга, и если вы увидите этот стих, и вы при этом скажете, я не могу возлюбить, я не могу, находясь в Иисусе Христе, все равно не получается, то значит у вас действительно проблемы с верой. 우리가 예수님을 믿는 사람입니다. Мы есть с вами верующие люди, люди, верующие в Иисуса Христа. 예수님을 믿는 사람이라면 예수님을 닮아가야 됩니다. Если мы верующие с вами в Иисуса Христа, мы должны быть стремиться похожими на Него. 예수님의 마음이 어땠는지 우리가 잘 생각하고 예수님의 마음을 우리도 가져야 됩니다. Надо очень хорошо думать о том, какие чувства Иисуса Христа, и прямо Его же чувствами нам жить. 그래서 사도 바울은 6절부터 11절까지 예수님에 대한 이야기를 갑자기 하게 됩니다. И с 6 по 11 стих Павел говорит об Иисусе. 특별히 6절부터 11절은 신학에서 예수님에 대해서 이야기할 때 아주 중요한 본문입니다. Это есть очень важные слова для верующих людей, верующих в Иисуса Христа. 굉장히 어려운 본문이지만 우리는 이걸 어렵게 생각할 필요 없이 지금 사도 바울이 무슨 이야기를 하는지를 잘 생각하면 됩니다.
Это может быть трудно вам понять, но Павел объясняет, и вы просто должны постараться сейчас понять, что здесь написано. 예수님께 사도 바울이 예수님에 대해서 이야기하는 것은 예수님을 잘 생각하고 예수님으로부터 배우라는 것입니다. Когда он говорит об Иисусе Христе, Павел нам, то есть вы должны сейчас хорошо понять, какой же был Иисус Христос, и становиться быть похожим на Него. 그래서 오늘 설교 제목이 그리스도로부터 배워라입니다. Поэтому сегодняшняя наша проповедь называется «Учитесь у Иисуса Христа». 잘 보십시오. 6절부터 8절까지 3절은 예수님이 가장 높은 분이셨는데 가장 낮은 곳까지 내려왔다는 이야기를 합니다. С 6 по 8 стих говорится о том, что Иисус был образом Божьим, но как Он уничижил себя самого, приняв образ раба. 그리고 9절부터 11절까지 3절은 예수님께서 가장 낮은 곳으로부터 가장 높은 곳까지 올라갔다는 이야기를 하고 있습니다. А с 9 по 11 стих наоборот написано, что Он был сам на себя настолько уничижил, но потом Бог Его превознес. 오늘 예수님으로부터 우리가 좋은 것을 배울 수 있기 바랍니다. Сегодня желаем вам, чтобы вы все у Иисуса научились хорошему. 예수님을 생각하고 다른 사람을 사랑할 수 있는 여러분들이 될 수 있기 바랍니다. Всегда желаем вам, чтобы вы думали об Иисусе Христе, и поэтому к другим людям поступали с любовью, с благом. 한번 6절부터 살펴보겠습니다. Давайте 6 стих посмотрим. 말하기를 예수님은 하나님과 똑같은 분이셨지만 그 똑같은 자리를 원치 않고 내려오셨다고 말합니다. Здесь говорится о том, что Иисус, Он же тоже Бог, правильно? Он наравне с Богом, та же самая важность в Нем, но Он уничижил себя. 우리가 믿는 예수님은 하나님과 똑같은 분이십니다. Того Иисуса Христа, в которого мы верим, мы знаем, что Он на одинаковом положении с Богом. 믿으십니까? Вы верите в это, что Он Бог? 여러분들이 찬양하는 그 예수님은 하나님과 똑같으신 분이십니다. Того Иисуса, которого вы прославляете в хвалах, Он кто? Вы должны знать, что Он тоже самый Бог. 하나님 아버지가 예수님이고 예수님이 하나님 아버지고 이렇게 똑같다는 뜻이 아닙니다. То есть это не означает, что это одно и то же, что Бог Отец и Бог Сын, Иисус. 하나님 아버지는 여기 계시고 예수님은 여기 계신데 이 두 분이 동등하다는 뜻입니다. То есть они разные личности, есть Бог Отец, есть Бог Сын, но они находятся на одинаковом положении. 마치 부부가 결혼하면 남편과 아내가 하나가 된다 이렇게 표현하는 것 같이 하나님은 하나이십니다. То же самое, как говорят, когда мужчина и женщина объединяются в брак, то они становятся одним целым. То же самое и Бог, одно целое. 남편과 아내가 결혼해가지고 하나가 되었다고 할 때 머리가 하나가 되고 손이 이렇게 되고 발이 해서 몸이 붙어버리는 게 아니잖아요. То есть, когда муж с женой становятся одним целым, это не значит, что два тела сливаются и становятся две головы одной головой и становятся... 붙어버리는 게 아니죠. Это же не так. 남편은 여기 있고 아내는 여기 있지만 남편과 아내가 동등하다는 의미에서 하나입니다. То есть, они находятся, это две разных личности, но просто они находятся на одном положении. 여러분들이 예수님에 대해서 아셔야 될 것도 그거예요. 여러분들이 이걸 정확하게 믿으셔야 됩니다. Вы должны точно знать и верить во что? 예수님은 하나님 아버지와 동등하신 분이십니다. То есть по 믿으십니까? положению вы должны верить в то, что Иисус был на таком же равном положении, как и Отец Бог. 믿으십니까? Верите в это? 바로 그 하나님과 동등하신 예수님이 이 땅에 내려오신 것입니다. И вы верите, что Иисус, который находится на одном положении с Богом, спустился вниз к людям. 하나님이신데 이 세상 모든 것을 만드신 하나님이신데 그 하나님이 사람의 모습으로 사람과 똑같이 돼서 이 땅에 내려오신 것입니다. Вы верите, что Он тот же самый Бог, который создал весь мир, и Он спустился к нам, к людям. 제가 7절을 읽어보겠습니다. 오히려 높은 자리를 버리시고 낮은 곳으로 임하셨습니다. 사람의 모습으로 이 땅에 오시고 종과 같이 겸손한 모습을 취하셨습니다. Но 7 стих, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек. 특별히 여기서 말하는 것은 예수님께서 사람의 모습으로 오셨고 더 내려가서 종의 모습이 되셨다는 것까지 이야기하고 있습니다. И говорится, что Он уничижил себя до образа раба и до образа человека и даже до образа раба. 제가 8절까지 읽어볼게요. 이 땅에 계시는 동안 스스로 낮은 자가 되시며 하나님께 순종하셨습니다. 예수님은 목숨을 버려 십자가에 달려 돌아가시기까지 하나님의 말씀을 따랐습니다. 8 стих. Он смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. 네, 예수님께서 종의 모습이 되셔서 하나님 아버지께 순종했다는 말을 합니다. То есть, что значит уничижил себя до раба?
Он был послушным Богу до самой крестной смерти. 근데 어느 정도로 순종했다고 합니까? 얼만큼 순종했습니까? Был послушным, до какой степени был послушным? 어느 정도로 순종했어요? То есть до какой степени он был послушным? 예수님의 죽음까지 순종했어요. Был до самой крестной смерти. 하나님 아버지께서 예수님께 이렇게 명령했겠죠. 너 죽어라. Потому что Бог сказал Иисусу. 그리고 예수님은 순종하기를 Ты 네 умри. 알겠습니다 하고 Иисус 죽으셨다는 сказал, 거예요. да, я понял, я умру. 근데 8절에서 더 강조하는 건 뭐냐면 그냥 죽는 게 아니고 예쁘게 죽는 게 아니고 십자가에서 잔인하게 피 흘려 죽는 그 죽음에 대해서 순종했다고 말합니다. И написано, что он не просто, да, так умер и был послушен. Написано, что он смирил себя до чего? Смирил себя до смерти, такой страшной, позорной смерти на кресте. 지금 사도 바울이 이야기하는 예수님은 어떤 예수님이냐면 예수님은 스스로 하나님 아버지께 순종하신 분이라고 이야기를 하고 То 있습니다. есть Павел что подчеркивает? Что Иисус Христос сам по себе был послушен Богу, своему Отцу. 예수님은 자신과 동등한 아버지의 말씀에 순종하신 분이셨습니다. То есть он слушался Бога Отца и 하나님과 동등한 하나님께 순종했습니다. он был на одном положении с Богом, но с Богом Отцом, но он был послушным Богу Отцу. 여러분들이 믿는 예수님이 바로 그런 예수님입니다. То есть Иисус Христос, в которого вы верите, он такой Иисус. 여러분들 그 예수님을 Вы 믿으십니까? верите, что он был таким? 우리가 Вы верите в 예수님을 него? 찬양할 때 바로 그 예수님을 찬양하는 Когда вы 것입니다. прославляете Бога, вы прославляете именно такого Иисуса Христа. 하나님 아버지께 순종하신 예수님. Того Иисуса Христа, который был послушен во всем Богу Отцу. 죽을 때까지 순종하신 예수님. До самой крестной смерти он был послушен Богу Отцу. 근데 그 죽음은 가장 비참하고 아주 끔찍한 죽음, 거기까지 순종하신 И эта 예수님. смерть, вы знаете, что она была очень ужасная, очень страшная эта смерть была. 다시요. 처음 아까 6절에서 예수님은 어떤 분이에요? 하나님과 동등하신 В 분이십니다. 6 стихе написано, что Иисус был на одном уровне с Богом. 여러분들 이게 Вы 이해되십니까? понимаете это, да? 동등한데 왜 순종하죠? И почему, вот если он был на одном уровне с Богом, почему он его слушался? 하나님과 동등한데 왜 예수님은 순종하죠? Почему Иисус Христос слушался? 왜 하나님은 명령하고 왜 예수님은 순종하죠? Почему Бог Отец приказал и почему Иисус Христос послушался? Почему? 그래서 우리는 생각하기를 하나님이 더 높고 예수님이 그 아래구나 이렇게 생각합니다. Мы, наверное, думаем просто потому, что Бог Отец был выше по положению, чем Бог Сын, поэтому. 하나님은 아버지고 예수님은 아들이니까 더 예수님의 아래구나 이렇게 생각을 합니다. Да, мы думаем, что Бог же тот же Отец, а это Бог Сын, поэтому так. 여러분들이 이해 못하는 것이 바로 여기에 있습니다. И здесь 잘못 вы 이해하고 думаете 있는 것이. неправильно. 다시요. Еще раз. 예수님은 하나님과 동등하신 분이십니다. То есть 똑같습니다. Иисус и Бог находятся на 네. одном уровне, они оба боги. 근데 예수님은 스스로 하나님께 순종하셨습니다. И Иисус Христос сам послушался Бога Отца. 왜 그랬죠? Почему? 한번 생각해 보세요. 왜 그러셨을까요? своего отца. Стяги 아버지를 사랑하니까. 아멘. Правильно. 잘 보세요. 자기 아버지를 사랑해서 순종하는 겁니다. Смотрите еще раз. Он так любил своего отца, поэтому был послушен. 다른 이유는 없습니다. Другой причины нет. 아버지를 사랑하기 때문에 그 아버지께 순종을 합니다. Он был послушен отцу, и поэтому послушался его. 우리가 에베소서에서 부부 관계에 대해서 배웠었습니다. Когда мы проходили к Ефесянам, мы проходили с вами отношения между мужем и женой. 성경은 말하기를 아내는 남편에게 순종하라고 И 말합니다. было написано, что жена должна послушаться мужу. 왜 아내가 남편에게 순종해야 되죠? Почему жена должна послушаться мужа? 남편과 아내가 똑같은 거 아닌가요? Разве они не одинаковые по положению? 남자와 여자가 예수님 안에서 똑같지 않나요? Ну ведь муж и жена, они же одинаковые перед Иисусом Христом, правильно? 그런데도 Но 순종하라고 все 명령. равно жена должна послушаться мужу. 그 순종은 비참한 것이 아닙니다. Чем? 비참하다, 초라하고 불쌍해 보이는 것이 아닙니다. Это послушание мужа, это не значит, что вы должны быть унижены. 그 순종은 사랑의 표현입니다. Ваше послушание, оно должно быть с любовью. 여자분들 이 말에 공감이 되십니까? Женщины, вы понимаете, да, какое у вас должно быть 사모님 빼고 послушание? 공감이 되십니까? Вы понимаете, да, как надо слушаться мужа? 결혼하신 분들 대답해 보세요. 여자분들 Кто уже женился, кто уже замуж вышел? Женщина. 남편에게 ответьте, 계속 пожалуйста. 이혼이란 말 하면 안 되고 남편에게 계속 순종하라는 것이 공감이 됩니까? Вы понимаете, да, что значит быть постоянно послушным мужу? 이게 공감이 안 되면 제가 그때도 얘기했는데
예수님 믿기 힘듭니다. Да, если вы не принимаете этого, то вам тяжело будет веровать в Иисуса Христа. 우리가 믿는 예수님은 그 하나님 아버지께 끝까지 순종하신 분이셨어요. Потому что наш Иисус Христос, в которого мы верим, Он до конца слушался Бога. 스스로 선택해서 순종하신 Он 분이셨습니다. сам по себе выбрал этот путь, встал на этот путь и до 처음부터 конца слушался. 끝까지 영원토록 순종하시겠다고 하신 분이십니다. Это тот, который с самого начала до самого конца сказал, что Он будет слушаться Бога Отца. 그리고 사도 바울은 말하기를 그 예수님을 봐라. И Павел 예수님을 говорит, 바라봐라. посмотрите на этого Иисуса. 너희가 그 예수님을 믿는다면 너희도 예수님처럼 서로 순종해야 된다. Если вы верите в этого Иисуса Христа, то вы должны перед друг другом быть смиренными. 여러분들 서로 순종한다는 말 이해합니까? Понимаете, да, что это такое? 한번 에베소서 다시 돌아가 볼게요. 예전에 찾아봤었죠. 에베소서 6장을 한번 찾아볼게요. К Ефесянам 6 глава. Откроем еще раз. 에베소서 6장이 아니고 에베소서 5장 21절. Не 6, 5 глава, 21 стих. 22절에 보면 아내들이여 남편에게 순종하세요 이렇게 말하기 전에 21절에 보면 서로 순종하세요 이렇게 명령합니다. В 22 стихе написано: «Жены, повинуйтесь своим мужьям, как Господу». Но в 21 написано: «Повинуюсь друг другу в страхе Божьем». 서로 순종한다는 말이 더 어려운 말이죠. Непонятно, да, что значит повиноваться друг другу? Как это можно друг другу повиноваться? 교회 안에 있는 사람들은 서로 순종해야 됩니다 이렇게 말하고 있어요. Вот, например, люди в церкви, вы должны друг другу повиноваться. Вы это понимаете? 이해가 되십니까? 이해가 Понятно, 되세요? да? 자, 제가 명령을 하면 여러분들은 저한테 순종하시면 돼요. То есть, если кто-то приказал, вы должны просто слушаться его и делать то, что он сказал. Понятно, да, повиноваться? 그리고 또 여러분들이 저한테 명령하면 저도 순종하면 돼요. Если вы прикажете что-то пастору, он должен послушаться вас. 어렵지 않죠? Это же не тяжело, правильно? 옆에 사람 한번 보세요. Ну, друг на друга посмотрите, 서로 한 кто 가지씩 сидит, 명령하는 соседи. 거예요. 나도 명령하고 너도 명령하고 나도 순종하고 너도 순종하고 어때요? Как вы думаете, вы сможете друг другу повиноваться и приказывать друг другу? 성경 분명 우리에게 그걸 가르쳐요. 교회에 있는 사람은 서로 순종해야 합니다. И вот здесь написано конкретно в Библии, что друг другу надо повиноваться и служить и приказывать. 그렇지만 부부간에는 아내가 남편에게 순종하십시오. Но при этом в отношениях между мужем и женой жена должна повиноваться мужу. 정리가 됩니까? Понимаете это? 아내는 남편에게 순종하고 교회에 있는 사람들은 서로 순종하는 겁니다. То есть в отношениях мужа и жены жена должна повиноваться. 다시 а в церкви 빌립보서로 돌아와 повиноваться 보십시오. друг другу. 빌립보서 2장으로 다시 돌아와 Давайте 보세요. к филиппийцам посмотрим. 2 глава. 지금 사도 바울은 예수님의 이야기를 하는 게 여기 있습니다. 서로 사랑하고 하나가 될 수 있는 방법은 예수님처럼 순종하는 것입니다. То есть как нужно возлюбить друг друга, да, и стать одним целым. То есть 예수님은- нужно как Иисус быть послушным. 예수님은 가장 높으셨는데 가장 낮은 자리까지 내려오셔서 섬기는 일을 하신 분이십니다. Иисус это кто? Это находился тот, который находится на самом высоком положении, он спустился к нам на самое низкое положение и был здесь. 여러분들 3절로 가보십시오. 3절에 Посмотрите, 3 стих. 무슨 일을 할 때든지 이기적이거나 교만한 마음 갖지 말고 겸손한 마음으로 나보다 다른 사람 더 존중해 주십시오. То есть ничего не делайте по любопрению или по тщеславию. То есть не будьте гордыми, да, и честолюбивыми. Но по смиренномудрию почитайте один другого выше себя. То есть будьте смиренны друг перед другом и почитайте другого человека. 네, 3절 왜 이렇게 길어요? 지금 사도 바울이 3절에서 뭐라고 하냐면 어떤 싸울 일이 생기면 이 사람하고 이 사람은 서로 싸울 일이 생기면 아, 내가 더 낮은 사람이지 이 생각을 하라는 거예요. Когда вы начинаете друг с другом ругаться, какие-то у вас ссоры, думаете так: мне нужно сейчас немножечко уничижить себя. 아, 저 사람이 나보다 더 훌륭한 사람이지 이렇게 생각하라는 거예요. Думаете, ага, надо этого человека сейчас поставить выше, чем я. 그럼 싸우겠어요? 안 싸우겠어요? Тогда вы сможете ругаться после этого? 그래도 싸울 거예요? И после этого будете ругаться? 무조건 다른 사람이 나보다 더 낫다, 훌륭하다 이렇게 생각하랍니다. Всегда вы думаете так: всегда любой человек выше меня. 저 사람이 나보다 더 높은 사람이다 이렇게 생각하래요. Всегда думаете, вот этот человек, он выше меня. 우리가 다른 사람과 싸우는 이유는 이 사람이 나보다 잘못했다고 생각하기 때문에 싸우는 겁니다. Когда вы ругаетесь с кем-то, ссоритесь, да? Почему вы ссоритесь? Потому что вы думаете, этот человек хуже меня, поэтому начинаете ссориться. 내가 맞고 이 사람이 틀렸다고 생각하니까 싸우는 겁니다. Вы думаете, я прав, а он не прав, поэтому начинаете ссориться. 나는 잘하고 있는데 이 사람은 잘하고 있지 못하니까 싸우는 겁니다. Вы говорите, я это хорошо делаю, а этот человек делает плохо, поэтому начинаете ссориться. 너 말이 맞는지
맞는지 내 말이 맞는지 증명하자고 싸우는 겁니다. И вы начинаете спорить для чего? Для того, чтобы найти истину. Он прав или я прав? 근데 사도 바울은 싸우지 Но 마세요. Павел говорит, не ссорьтесь. 너보다 저 사람이 더 훌륭하다고 생각하세요. Думайте, что тот человек выше тебя. 이 생각을 가지세요. Это всегда держите в 그러면서 уме. 말하기를 이 생각이 바로 예수님이 가지고 있는 생각입니다. Потому что такую мысль же держал Иисус. 예수님처럼 생각하세요. Думайте всегда, как Иисус Христос. 예수님은 하나님 아버지하고 더 낮은 분이 아닙니다. 하나님 아버지와 똑같은 분이지만 스스로 내려오고 하나님 아버지를 더 높은 자리로 올렸습니다. Иисус Христос на одинаковом положении с Богом был, но сам спустился ниже и начал слушаться Бога Отца. 여러분들이 진짜 예수님을 믿는다면 예수님처럼 하나님 아버지를 높였던 것처럼 당신들의 여러 교회의 사람들을 높이십시오. 당신이 내려오십시오. 이 Если 얘기를 вы 합니다. по-настоящему люди, верующие в Иисуса Христа, так же, как Иисус Христос возвысил Бога Отца, так же и вы должны любого вашего соседа, с тем, с кем вы общаетесь, вы должны возвысить выше себя. 그렇게 Вы 하시겠습니까? сможете так делать? 다시 한번 옆에 있는 А 사람들, ну-ка, посмотрите 옆에 друг на 주위에 있는 друга. 사람들. Да, вокруг себя. 사람이 더 Вы 나보다 сможете 낫다. поднять своего 저 사람이 соседа 나보다 выше 훌륭하다. себя? Он лучше меня, он выдающийся, чем я. Он во всем. 그렇게 말할 수 있겠습니까? Сможете так думать? 당신이 더 훌륭합니다. Можете ему сказать сейчас, ты лучше меня во всем. Сможете так сказать? Поверь тобой. 그것이 예수님을 믿는 사람입니다. Это и есть верующий в Иисуса Христа человек. 계속 그렇게 사십시오. Постоянно живите так. 우리가 교회 안에서는 특별히 성경 공부를 더 많이 하는 사람이 높아지기 시작합니다. В нашей церкви те, кто больше учился на уроках Библии, кто больше прошел уроков Библии, тот становится выше по положению. 그래서 목사님이 가장 높은 자리로 올라가요. 제일 많이 하니까 성경을. А так как Муксаним знает больше всего Библию, он находится на самом высоком положении. 그리고 목사님하고 성경 공부를 더 많이 한 사람이 두 번째 자리로 올라가요. На следующем месте, на самом высоком месте пастор, потом те, кто больше всего учился на уроках Библии, 그리고 потом... 이제 예수님을 믿기 시작한 사람이 제일 낮은 자리로 А 돼요. те, кто начали только что веровать в Иисуса Христа, те в самом низу сейчас. 만약 이렇다면 이거는 진짜 예수님의 교회가 아닙니다. Если вы думаете так, то это не настоящая церковь. 예수님께서 말씀하시기를 너가 내려와라. Так как Иисус сказал, ты спустись. 높아지고 싶은 사람은 내려와라. Кто хочет быть, кто возвышает себя, того унижает. 그리고 스스로 높은 자리에 올라가겠다고 하는 사람은 하나님이 끌어내리실 것이다 이렇게 Кто 말합니다. сам себя возвышает, того Господь Бог унижает. 이해되십니까? Понимаете? 서로를 존중하시기 바랍니다. Друг друга уважайте. 그것이 예수님을 닮아가는 것입니다. Это значит, что вы будете похожи. 어떤 사람은 이렇게 생각할지 모르겠어요. 그럼 너무 억울해요. 억울해요? 내가 맨날 내려가면 난 너무 억울해요. 억울해요? 억울하다. Еще раз, продолжаем. 우리가 맨날 순종해야 되고 맨날 낮아져야 된다고 하면 내 마음속에 억울해요 이런 마음이 생겨요. То есть, если человек говорит, почему я должен постоянно уничижать себя и постоянно кому-то служить, и тогда люди начинают думать, как это несправедливо. 아무리 생각해도 내가 맞고 이 사람이 틀렸어요. 근데 나보고 내려오래요. 그럼 너무 억울해요. И вот когда вот какая-то ситуация, я думаю, я точно, я 100% прав в этой ситуации, а он не прав. Почему я должен перед ним уничижаться? 나는 계속 착한 말, 예쁜 말로 했는데 저 사람은 나쁜 말로 막 욕을 하면서 나에게 말했어요. 근데도 내가 참아야 되고 내가 내려와야 돼요. 너무 억울해요. 그러면. Почему я все время говорю нормальными, красивыми словами, правильными, а тот человек, плохими словами на меня говорит. Почему и в этом случае я должен себя уничижать? 그럼 억울한 마음이 들 때는 어떻게 해야 И 됩니까? тогда у вас начинается внутри, да, несправедливо. И когда вы так думаете, что надо делать? 어떻게 해야 돼요? 그럴 땐. 예수님을 나 너무 많이 참았어. 이렇게 생각하죠. 더 이상 참을 수 없어. И вы 이러겠죠. думаете, я уже столько натерпелся, больше терпеть не могу, да? 그때- Сейчас взорвусь, да? 그때 어떻게 해야 Тогда 되냐면 что надо делать? 예수님을 생각하세요. Думайте об Иисусе Христе. 그거밖에 답이 없습니다. 예수님을 생각하세요. Другого ответа нету. 예수님은 억울하셨나요? 억울하지 않으셨나요? Помните, как Иисус был осужден? Справедливо или несправедливо осужден был? 예수님은 나쁜 일을 해서 십자가에 죽었나요? Почему он умер на кресте? Он что-то плохое сделал и умер на кресте? 예수님이 다른 많은 사람들을 속이고 거짓말을 했기 때문에 예수님이 결국은 죽게 된 건가요? Что он кого-то обманывал, да, врал, что-то делал, и поэтому он умер на кресте? 예수님이 채찍을 맞은 이유는 Почему он 뭐였습니까? получал этими хлыстами, да, вот его били на спину? 예수님이 고통스럽게 십자가에 못 박혀서 죽으신 이유는 뭐였습니까? Почему он умер с такой ужасной смертью, в него гвозди вбивали в руки? Вот 그리고 когда он умер, 예수님은
마지막 십자가에서 하나님 저들을 용서해 주세요라고 말했습니다. Но при этом Иисус Христос что сказал? Бог, прости их. 여러분들이 억울할 때마다 예수님을 생각하십시오. Каждый раз, когда вам кажется, что несправедливо все происходит, вы говорите Богу, Бог, прости их. 그리고 스스로 내려오십시오. И спуститесь ниже того 그 человека. 예수님께서 하나님을 높이셨던 것처럼 옆에 있는 교회의 형제 자매들을 높여주십시오. Как Иисус возвысил Бога, так вы возвышаете всех. 그렇게 하면 싸우지 않게 됩니다. И тогда вы не будете ругаться. 아주 간단하죠. 싸우지 Это 않을 수 просто, 있는 да? 방법. Это же просто, да? 우리 Это 교회에 просто. 싸움이 없을 수 있는 방법은 아주 간단합니다. Это, понимаете, да, это очень простой способ, чтобы не ссориться. 예수님처럼 하는 거예요. То есть надо делать, как ведет себя Иисус Христос. 그런데 한번 9절부터 11절까지 눈으로 보십시오. Еще раз посмотрите глазами 9 по 11 стих. 예수님은 가장 낮은 자리로 내려오셔서 끝난 것이 아니라 하나님 아버지께서 예수님을 가장 높은 자리로 올려주셨습니다. То есть Иисус уничижил себя, но потом что было? Бог сам Иисуса возвысил на самое высокое место. 10절에 보니까 하나님께서 모든 사람들 위해 가장 뛰어난 최고의 이름을 주셔서 모든 사람들이 무릎을 예수님 앞에 꿇게 만들었습니다. Написано в 10 стихе, чтобы перед именем Иисуса Христа преклонилось всякое колено всех небесных, земных и преисподних людей. В общем. 그리고 11절에 보니까 예수님 앞에 예수님은 나의 주님입니다 라고 말하게 했습니다. И Господь сделал так, чтобы каждый язык, каждый человек сказал, исповедовал, что Господь Иисус Христос есть мой Господь. 여러분들이 예수님을 닮아서 예수님처럼 가장 낮은 자리로 내려오면 하나님께서 여러분들을 가장 높은 자리로 올려주실 것입니다. Если вы будете похожими на Иисуса Христа и будете каждый раз уничижать себя, Господь Бог возьмет вас и возвысит в один день на самое высокое место. 우리가 낮은 자리로 내려오지 못하는 이유는 한 가지가 있습니다. Мы только по одной причине не можем себя уничижить. 그게 뭐냐면 Что это? 하나님께서 나를 가장 높은 자리로 올려주실 거라는 걸 못 믿기 때문에 그렇습니다. Потому что вы просто не верите в то, что в один прекрасный день Бог вас возвысит на самое высокое место. 여러분들이 가장 낮은 자리로 내려올 때 하나님은 반드시 여러분들을 가장 높은 자리로 올려주실 것입니다. Когда вы не можете унизить себя, каждый раз знаете, что обязательно Бог меня возвысит на самое высокое место. 여러분들 그게 믿어지십니까? Вы верите в это? 그 믿음이 있어야 내려올 수 있습니다. Если вы в это верите, тогда вы только сможете себя уничижить. 예수님이야 본래 하나님이었으니까 예수님이 내려와도 하나님이 예수님 사랑하니까 예수님을 다시 올려준 거죠. 이렇게 Вы, 생각하겠죠. наверное, думаете, ну, потому что Иисус вообще с самого начала был на самом высоком месте, потом он уничижил себя, а потом Бог, так как любил Иисуса, своего Сына, Он его снова возвысил. Вы думаете, наверное, так. 근데 나는 본래 높은 사람도 아니고 본래 그냥 사람인데 사람들끼리 더 낮은 자리로 내려오면 누가 나를 올려주나요? А вы думаете, наверное, я же не Иисус Христос, я простой человек. Если я себя буду уничижать, кто меня поднимет, возвысит? 나이가 있으신 분들은 제 말을 이해할 거예요. 내가 이 사람한테서 난 낮은 사람입니다 하고 스스로 내려오면 사람들은 더 밟아버리고 더 Те, кто 내려가요. уже в возрасте, наверное, понимают, что если я сам буду уничижать себя перед другим человеком, то тот человек даже начнет меня еще и топтать. 바보가 되죠. Да, я становлюсь как дурак. 겸손해지라고 하면 더 낮아지게 사람들이 만듭니다. Да, если вы будете скромными и смиренными, то люди начинают вас еще больше топтать. 그래서 우리는 어쨌든 높은 자리로 올라가려고 노력을 합니다. 스스로 높은 자리로 올라가려고 노력합니다. И поэтому люди начинают сами по себе возвышать себя. 근데 예수님을 믿는 사람은 그렇게 살지 않는 사람입니다. Но верующие в Иисуса Христа этого не делают. 예수님이 뭐라고 말했냐? 어떤 사람이 너의 왼뺨을 돌려치면 반대쪽 뺨도 돌려대라. Иисус Христос что сказал, если кто-то у тебя ударил в правую щеку, поставь левую? 그건 예수님 얘기고요. Это сказал Иисус Христос. 예수님이나 그렇게 하세요. Иисус сказал, делайте так. 그렇게 말씀하실 건가요? Он так сказал. 예수님은 스스로 내려와라 말씀하십니다. И Иисус сказал, сами по себе уничижайте себя. 그리고 예수님이 말하기를 하나님 아버지께서 때가 되면 너희를 높여주실 것이다. Когда придет время, второе пришествие, вас Бог сам поднимет на самое 우리가 그걸 высокое 믿지 место. 못하기 때문에 내려오지 못합니다. Вы просто не верите в это, поэтому не можете уничижить себя. 하나님 내가 내려가도 사람들이 저를 높여주지 않아요. Вы думаете, наверное, как бы я не уничижал себя, люди не видят этой справедливости и не поднимают меня. 사람들이 높여주는 것이 아니라 하나님이 높여줄 Но 것입니다. вас должен возвысить не человек, вас должен возвысить Бог. 하나님 아버지께서 예수님을 가장 높여주셨던 것처럼 바로 그 하나님 아버지께서 하나님의 자녀된 우리들을 가장 높은 자리로 올려주실 것입니다.
Так же, как Бог взял Иисуса и поднял на самое высокое место, так же и мы же являемся детьми Божьими. Он также нас, как своего ребенка, возвысит на самое высокое 믿으십니까? место. Вы верите в это? 믿으십니까? Верите? 믿으십시오. 이 Верьте. 믿음이 있으면 내려올 수 있습니다. Если вы верите, имеете такую веру, только тогда вы сможете себя уничижить. 내가 내려가는 걸 부끄러워하지 않습니다. И тогда вам не будет стыдно унижать себя. 예수님처럼 핍박당하는 걸 부끄러워하지 않을 Тогда 것입니다. вам не будет стыдно получать какие-то несправедливые насмешки или еще что-то. 예수님처럼 죽는다고 해도 부끄러워하지 않을 것입니다. Даже если вы скажете, умери как Иисус, вам не будет стыдно. 중요한 건 언제 높여주시나요? Вопрос, когда вас Бог возвысит? Вот вопрос. 우리는 하나님께 이렇게 기도하는 거야. 하나님, 내가 내려왔습니다. 내가 포기하고 내가 더 낮은 자리로 왔습니다. 근데 왜 하나님 안 높여주십니까? Вы, наверное, молитесь и 언제 говорите, 높여주십니까? вы молитесь и говорите, Бог, ну до какой степени я могу уничижать? Сколько я могу унижаться уже? Ну когда ты меня возвысишь и справедливость восторжествует? 16절을 한번 여러분들 16 стих, посмотрите. 생명의 말씀을 굳게 붙드십시오. 그리하면 그리스도께서 다시 오시는 날에 내 수고가 헛되지 않고 열심히 달려온 내 삶이 승리로 가득하여 기뻐하고 또 기뻐할 것입니다. Содержа слово жизни, по хвале моей в день Христос, это Христов, это когда второе пришествие Иисуса Христа, что я не тщетно подвязался и не тщетно трудился. Не зря я это все делал. Понятно, да? 한번 3장 20절로 넘겨보십시오. 3장 3 20절. главу и 20 стих. 20절, 21절 읽어보겠습니다. 그러나 우리의 시민권은 하늘에 있습니다. 우리 구주 예수 그리스도께서 하늘로부터 다시 오시는 날을 우리가 기다립니다. 그분은 우리의 죽을 몸을 변화시키셔서 그분의 영광스러운 몸과 같이 바꾸어 주실 것입니다. 모든 만물을 다스리시는 그분의 능력이 우리를 변화시키실 것입니다. Наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем и Спасителя, Господа нашего Иисуса Христа, который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его силою, которая действует и покоряет себе все. 여러분들 우리의 소망은 예수님이 다시 오시는 날에 있습니다. Вся наша надежда находится когда мы ожидаем в день пришествия Иисуса Христа. 예수님께서 다시 오시는 날 하나님께서 우리를 가장 영광스러운 자리로 올려주실 것입니다. В тот день Господь нас возьмет и возвысит на самое высокое место. 여러분들의 눈에서 흐른 모든 눈물을 다 닦아주실 것입니다. И вытереть все ваши слезы. 여러분들이 스스로 낮아지면서 억울했던 그 억울한 마음을 하나님께서 다 위로해 주실 것입니다. И то, что у вас было на душе, то, что было несправедливо, все ваши несправедливости, Он как бы утешит вас, Господь, увидя все это. 여러분들에게 필요한 건 예수님이 다시 오신다는 믿음입니다. Во что нам нужно верить? В то, что Иисус Христос обязательно придет. 그 믿음이 없으면 이 세상에서 예수님을 믿지 않는 사람과 똑같이 살 수밖에 없습니다. И если вы так не будете жить надеждой, да, во второй день пришествия Иисуса Христа, то вы не сможете жить как настоящий верующий человек. 서로 높은 자리에 올라가려고 노력할 수밖에 없습니다. Тогда вы начнете просто возвышаться друг над другом и постоянно ссориться. 저 사람이 틀리고 내가 맞았다는 걸 증명해야 됩니다. И тогда вы до самой смерти будете говорить, он не прав, я прав, постоянно будете хотеть доказывать ему это. 예수님이 나를 높여주는 걸 기다릴 수 없어서 내가 스스로 높아져야 된다고 생각을 합니다. И начинаете думать, да, я не буду ждать, пока Иисус Христос придет и восстановит справедливость. Вы начинаете тогда, если вы не верите, вы начинаете сами наводить справедливость. 자, 사도 바울이 우리에게 하는 말을 기억합시다. 서로 싸우지 마십시오. То есть запомните еще раз слова Павла. Если Никогда вы- не ссорьтесь. 예수님을 생각하십시오. Думайте так, как думает Иисус Христос. 그리고 예수님으로부터 배우십시오. И учитесь у Иисуса Христа. 예수님은 하나님과 동등하셨는데 가장 낮은 자리까지 내려오신 분이십니다. Иисус это тот, который был наравне с Богом и уничижил себя. 그리고 하나님 아버지께서 그 예수님을 가장 높은 자리까지 올려주셨습니다. Но Бог Отец, Он взял Иисуса Христа и поднял снова на самое высокое место. 여러분들이 그것을 믿고 예수님처럼 겸손하게 생활하십시오. Верьте в это и точно как Иисус будьте смиренным и скромным. 낮아지시기 바랍니다. Желаем вам уничижаться перед другими людьми. 다른 사람을 섬기시기 바랍니다. Служите другим людям. 한번 12절을 보십시오. Посмотрите 12 стих. 12절에서 사도 바울은 여러분들 항상 순종하십시오 이렇게 말합니다. Написано, «Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны, 그리고 두려운 마음과 떨리는 마음으로 여러분들의 구원을 이루십시오 이렇게 말합니다. но гораздо более ныне во время отсутствия моего со страхом и трепетом совершайте свое спасение». 우리가 다른 사람과 싸우는 것은 하나님의
구원받은 자녀답지 못한 모습입니다. Если вы начинаете с другими ссориться, то это вы не тот человек, который должен получить спасение. 우리는 도리어 두려워하는 마음으로 우리가 받은 구원을 완성해야 됩니다. То есть вы должны с трепетом и со страхом ожидать этого. 구원을 완성한다는 말은 내 힘으로 내 착한 행동으로 구원을 만들어야 된다는 뜻이 아닙니다. То есть это не так, что вы просто должны свое спасение заработать своими какими-то делами. Это не 하나님은 이미 나에게 구원을 선물로 주셨습니다. Бог уже дал вам спасение, вы уже все спасены. 그 구원은 예수님이 다시 오시는 날 완성될 것입니다. И это спасение совершится во второй день пришествия Иисуса Христа. 우리는 하나님 말씀에 순종하면서 그 구원이 완성되는 날을 기다려야 됩니다. И вы должны быть просто послушными Богу и ждать этого дня. 그것은 내 힘으로 하는 것이 아닙니다. Но этого не должны делать своими просто силами. 13절 한번 보세요. В 13 стихе посмотрите. 하나님께서 여러분들을 도와주고 있습니다. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по благоволению. 하나님께서 여러분들에게 힘을 주십니다. Он помогает вам, Он дает вам силы, Господь Бог. 여러분들이 더 낮아질 수 있도록, 더 사랑하는 사람이 될 수 있도록 하나님이 힘을 주십니다. То есть, если вы захотите себя уничижить, Бог вам обязательно поможет и даст силы. 여러분들 마음 가운데 그래 내가 더 낮아져야지 하는 마음이 들 수 있도록 하나님께서 도와주십니다. То есть, если вы захотите, Бог обязательно вам поможет сделать себя ниже другого человека. 그리고 그 일을 끝까지 할 수 있도록 도와주시는 분도 하나님이십니다. И до конца совершения этого дела Бог будет до конца вам помогать. 우리가 할 일은요, 하나님 도와주세요라고 말하는 것입니다. Что мы должны сделать только? Мы должны молиться Богу и просить, помоги нам, Господь. 한번 저를 따라서 해보세요. 하나님 도와주세요. Скажите, Хананим Толадишева, Господь, помоги мне. Господь, помоги мне. 하나님 다른 사람을 사랑할 수 있는 힘을 주세요. Дай мне силы любить других людей. 하나님께 구하십시오. 기도하십시오. 하나님께 도움을 요청하십시오. Молитесь. 그러니까 하나님께서 도와주실 것입니다. И Бог обязательно вам поможет. 우리의 힘으로 할 수 없지만 하나님이 도와주시면 우리가 반드시 할 수 있습니다. Вы своими силами не сможете это. Обязательно с помощью Бога только вы сможете. 겸손해지는 것, 낮아지는 것 우리 힘으로 할 수 없지만 하나님이 도와주시면 할 수 있습니다. Быть скромными, смиренными и терпеливыми, в этом поможет только вам Бог. 14절에서 사도 바울이 이제 결론을 다시 맺습니다. 무슨 일을 하든지 불평하거나 다툼으로 하지 마십시오. В 14 стихе написано: «Все делайте без ропота и сомнения». 모든 일에 그렇게 하라는 것이나 모든 일을 할 때 все делайте, любые дела, все надо делать. 큰 일을 하든지 작은 일을 하든지 불평이나 다투는 것으로 하지 마십시오. Все, что бы вы ни делали, делайте без, не выражая недовольства и не выражая сомнения. 특별히 교회 안에서 어떤 일을 할 땐 더더욱 그렇습니다. И тоже в церкви, все, что вы делаете в церкви, это тоже к этому относится. 여러분들이 회사에서 생활할 때, 가정에서 생활할 때 할 수 있으면 내 마음속에 불평하는 마음, 다투는 마음이 생기지 않도록 기도하십시오. И молитесь все время так, да? Чтобы у вас на работе не было никакого недовольства, там, ропота или сомнений. И дома, в семье, то, чтобы вы не были недовольны. Молитесь так. 마지막 2장 19절부터 30절까지요. 한번 보세요. 19절부터 30절까지는 19 по 30 стих. 사도 바울이 두 사람을 소개해주고 있습니다. Павел рассказывает о двух человеках. 9절부터 24절까지는 디모데에 대해서 갑자기 이야기를 합니다. Говорится о Тимофее. 그리고 25절부터 30절까지는 에바브로디도라는 사람을 소개하고 있습니다. А с 25 по 30 стих говорится об Епафродите. 갑자기 싸우지 말고 하나가 되십시오라고 얘기하다가 갑자기 딱 이야기가 끝나고 두 사람을 갑자기 소개하면서 То есть до этого Павел говорил о том, чтобы вы не ссорились, и вдруг он начинает рассказывать о двух людях. 이 두 사람을 소개하는 이유는 바로 이 두 사람이 예수님을 닮은 사람입니다. 이렇게 소개하는 것입니다. Почему он вдруг говорит о них? Потому что эти два человека были похожими на Иисуса Христа. 한번 20절과 21절을 보세요. Посмотрите 20 и 21 стих. 20절에는 이렇게 표현이 됩니다. 쉬운 성경은 잘 표현이 안 됐는데 20절에서는 뭐라고 말하냐면 디모데가 나와 함께 정말로 같이 걱정해 줄 수 있는 사람입니다. 이걸 말하고 있어요. И здесь говорится: никого я не имею, никого равного, усердного, такого же, сколько и я, чтобы и я искренне заботился. 다시 말하면 디모데는 나와 같이 한 마음을 가진 사람입니다. 한 생각을 하는 То 사람입니다. есть 이걸 말하고 Тимофей 있어요. это был именно тот человек, с которым была одна душа, с Павлом, у которого имел такие же мысли, как и Павел. 21절에 보니까 다른 사람들은 다 자기 일에만 관심이 있는데 디모데는 예수님의 일에 관심이 있습니다. 이렇게 В 말해요. 21 стихе написано, что все люди ищут своего, все делают для себя,
А вот то, что делал Тимофей, он делал только то, что угодно Иисусу Христу. 21절과 4절을 한번 같이 보세요. 4절. Посмотрите 21 стих и 4 стих. 4절에 보니까 자기 일만 하는 게 아니라 다른 사람의 일도 돌아봐줘라 이렇게 명령을 И 하죠. в 4 стихе тоже написано: не о себе только каждый заботитесь, но каждый и о других заботитесь. 그리고 21절에서 바로 디모데가 자기 일만 열심히 하는 사람이 아니고 다른 사람의 일을 돌아보면서 예수님의 일을 하고 있는 사람입니다. 이렇게 И вот он 얘기합니다. подчеркивает, что именно Тимофей был тот человек, который не искал своего, а делал только то, что угодно Иисусу Христу. 25절에 에바브로 디도도 한번 보십시오. А посмотрите о Епафродите. 네, 25절에 25 стих. 여기서도 중요한 단어가 에바브로 디도는 나와 함께 일하는 사람입니다. 이걸 강조하고 А 있습니다. здесь 같은 마음. подчеркивается, что Епафродит, он был сотрудником и сподвижником тоже. 그리고 내가 필요한 것을 섬겨준 사람입니다. 섬기다는 표현을 사용하고 있습니다. И что он точно так же служил. 그리고 30절에 보세요. 30 стих посмотрите. 에바브로 디도가 얼마나 열심히 했는지 자기 몸이 너무 아픈데도 불구하고 사도 바울을 도와주는 일을 계속했습니다. То есть он даже, вот Епафродит, он подвергал свою жизнь опасности, даже близок был к смерти, но все равно он служил так же, как и Павел. 그래서 사도 바울은 말하기를 지금 에바브로 디도는 지금 죽음의 지경까지 죽을 순간까지 왔습니다. 이렇게 말하고 있어요. И вот он говорит о том, что Епафродит уже вот дошел до такой степени, что вот он сейчас скоро умрет. 여기서 중요한 단어인데 죽음의 순간까지 이 표현이 아까 예수님한테 얘기했던 그 단어하고 똑같은 단어예요. 예수님이 죽음의 순간까지 하나님께 순종했습니다 할 때 똑같은 단어를 쓰고 있습니다. То есть точно одинаковое, да, сравнение. Епафродит служил Богу до самого момента смерти. То же самое, когда говорилось об Иисусе. Иисус был послушен Богу до самого момента смерти на кресте. 지금 사도 바울은 여러분들 빌립보 교회에 서로 싸우지 마십시오라고 말하면서 여러분들이 잘 알고 있는 두 사람은 정말 예수님처럼 섬기는 사람입니다. 그 이야기를 하고 있습니다. То есть, когда он посылает это послание филиппийцам, он и знакомит с этими двумя личностями и говорит, что они именно те люди, которые, как Иисус, до самого последнего дня служат Иисусу Христу. 우리 교회 안에도 그런 사람이 있기를 У 바랍니다. нас в церкви, если будут такие же люди, которые будут до дня своей смерти служить, это будет очень 제가 이렇게 말하는데 여러분들 제발 좀 싸우지 마세요. Я вот говорю вам, пожалуйста, не ссорьтесь. 제발 좀 싸우지 마시고 여기 에스더하고 은총이가 있는데 이 사람들 절대 싸우지 않아요. 이 사람들처럼 좀 하세요. 이렇게 말하는 거예요. То есть говорит, он как бы говорит, пожалуйста, не ссорьтесь, вот как Эста с Инчон, они никогда не ссорятся, пожалуйста, вы точно так же не ссорьтесь. 여러분들이 그런 사람이 될 수 있길 바랍니다. Желаю вам, чтобы вы были тоже такими людьми. 제가 여러분들을 보면서 저 두 사람은 절대 싸우지 않고 서로 사랑하고 낮아지는 사람이야 이렇게 말할 수 있게 되기를 바랍니다. Сделайте так, чтобы о вас можно было сказать, о, вот эти два человека, они никогда в жизни не поссорятся, они служат друг другу. 혹은 저는 잘 모를 수 있습니다. 저는 사람이라서 잘 모를 수 있지만 하나님이 보실 때 너는 정말 예수님을 닮은 사람이구나 라고 말할 수 있는 사람이 될 수 있길 바랍니다. Желаем вам быть такими людьми, вот чтобы про вас не человек, не пастор сказал, вот ты похож на Иисуса Христа, чтобы Бог, смотря на вас, говорил, о, этот человек похож на Иисуса Христа. 네, 우리 지금 같이 기도합시다. Давайте помолимся вместе. 하나님께 도움을 구하는 기도를 합시다. 하나님 나를 도와주세요. Помолитесь Богу и скажите, Бог, помоги мне. 하나님 내가 더 겸손한 자, 예수님을 닮는 자가 될 수 있도록 해주세요. 이렇게 Сделай 기도합시다. такие, чтобы я был всегда скромным, смиренным и похожим на Иисуса Христа. 네, 함께 통성으로 기도하고 우리 슬라바 전도사님 앞에 나와서 마지막 기도해 주세요. 네, Давайте помолимся. 살아계신 하나님.